Мин күп итеп бал ашаным да бүктем шикелле. Так-так, кемдер сама тураһында онотоп киткән ахыры. Берәй нимәне артығыраҡ эшләһәң, күңелле булыуҙан туҡтай шул. Шулайҙыр күрәһең. Ашағанда бал шул тиклем тәмле ине. Ашаған һайын ашағы килеп торҙо. Тик хәҙер минең күңелем болғана. Бүктем. Башҡа ашамаҫ булдым. Тормошта һәр нәмәнең самаһын белеп эшләр кәрәк, балалар. Артыҡ ашарға ярамаған кеүек үк, бар эштә лә сама белеү мөһим. Сама белеү нимә була һуң ул? Әйҙәгеҙ миҫалдар килтереп ҡарайыҡ. Аяз бал ярата. Бал ныҡ тәмле ризыҡ. Әммә сама белмәй ашаһаң, ашҡаҙаның ауыртыуы мөмкин. Һәр ризыҡтың файҙаһы була. Әммә саманы онотһаң, зыяны ла тейә. Ағыу менән дарыу бер заттан. Бер ваҡыт мин оҙаҡ итеп компьютер артында ултырҙым. Әсәйем ҡат-ҡат һүндерергә ҡушһа ла тыңламаным. Уйнап ултырғанда күңелле ине лә ул. Ә аҙаҡ башым китте ауыртып. Күңелле уйын шундуҡ онотолдо. Төҙөүсегә ҡарағыҙ әле. Ул йорт һала, ял итмәй, ашамай, эшен тиҙерәк тамамлағыһы килә. Әммә арыуы һиҙелә, аяғы, ҡулы ҡалтырай, өйҙә оҙаҡ тормай, ҡойола башлай. Эште ең һыҙғанып эшләү бик шәп тә ул, әммә ял итергә лә белергә кәрәк, тимәк. Ә бына изгелек менән тәртиптең самаһы юҡтыр. Сикһеҙ, изге күңелле һәм тәртипле булырға мөмкин. Бының бер насарлығы ла юҡтыр бит. Ә үҙең, үҙең һуң өйгә эшеңде эшләп өлгөрҙөңмө? Юҡ. Изге күңелле булыу һәйбәт, әлбиттә. Әммә үҙең турала онотоп, башҡаларға самаһыҙ ярҙам итеү үҙеңә зыян булмаһын. Ә бына беҙгә һәр саҡ ололарҙы тыңлағыҙ. Ололар һеҙҙән яҡшыраҡ белә, тиҙәр. Дөрөҫ. Ата-әсәйҙәрҙең һүҙенә ҡолаҡ һалырға кәрәк, сөнки улар һеҙҙең өсөн иң яҡшыһын теләй. Әммә бында ла сама белер кәрәк. Үҙеңдең теләктәреңде лә ишетә белеү мөһим. Өкөмөбикә, һеҙ беҙҙе тамам бутанығыҙ. Йә тыңлағыҙ, йә тыңламағыҙ, йә ашағыҙ, йә ашамағыҙ, йә изге булығыҙ, йә үҙеңде уйлағыҙ. Ҡайҙа һуң ул сама тигәне? Уны нисек табырға? Ҡәҙерлеләрем минең, саманың самаһын белер өсөн бик күп һынауҙар, яңылышыуҙар аша үтергә тура килер. Бына мәҫәлән, һин, Аяз, бал ашап бөккәндән һуң уны тағы ла шулай самаһыҙ ашаясаҡһыңмы? Юҡ. Самалы ашаған һау була икәнде аңланым. Бына тормошта ла шулай. Яйлап ҡайҙа һәм ҡасан туҡтарға икәнен төшөнөрһөгөҙ әле. Ә беҙ өлкәндәр һәр саҡ янығыҙҙа булып кәңәш әйтеп торорбоҙ. Сама менән, әлбиттә, артыҡҡа ебәрмәй генә. Эшләнеп, эшләнеп, шәп булам тип ҡупайым, артығыраҡ булды микән? Йығылдым хәлдән тайып, йығылдым хәлдән тайып. Артыҡ эш яҡшы түгел.